Benvidos a este acto polo 8 de marzo, como todas sabedes, mañá é o día, bueno, é o día da muller e estamos aquí pois para conmemorar a todas as mulleres que loitaron e loitamos. Esa muller sexy que desliza cuando pasa, a colla non entra e si entra pra dar graça. Que muller é esa que vexo na publicidade? Será que as feias viven todas na minha cidade? Só muller bonita, todas altas e esguias, e só entra gorda para perder calorias. Mas a preta não entra, a baixa não entra, não, a velha não entra, a torta não entra, não. Quanto talento gasto em vão, quanto talento gasto em vão. Que mulher é essa? Pola igualdade. Neste ano, polo Día da Muller, queremos conmemorar as mulleres que foron e serán quen de saír adiante, moitas veces en contextos adversos, entre a fame, a dictadura, como mulleres migrantes en soidade, nas duplas e triplas xornadas laborais, sustentando a vida propia de outras persoas. Aquelas que coidaron, achegaron saberes e coñecementos para o avance común ou inventoras cuxas descobertas pasan desapercibidas e son fundamentais no día a día. Mulleres invisíveis ou anónimas que nos fixeron avanzar como sociedade. Porque ao longo da historia, as mulleres foron quen de loitar. Ella non entra, non, a vella non entra, a torta non entra, non, quanto talento gasto en vão, quanto talento gasto en vão. Que muller é esa que desfila na pasarela, nunca ha de entrar na moda, o pé descalço da Gabriela. Só mulher com estilo, com glamour e muito brilho, toda a roupa assenta, só adiante é um sarillo. Que mulher é esa que aparece tanto na revista, tres follas só de fotos e un cantiño de entrevista. E o que é que importa? Quen quer saber do que fala, moito máis importa que vestido leva a gala. E mais a preta não entra, a velha não entra, não, a velha não entra, a torta não entra, não. Quanto talento gasto em vão, quanto talento gasto em vão. E mais a preta não entra, a velha não entra, não, a velha não entra, a torta não entra, não. Quanto talento gasto em vão, quanto talento gasto em vão, quanto talento gasto em vão, quanto talento gasto em vão. Sendo quen de demostrar que o feminismo é bo tanto para as mulleres como para os homes, que é necesaria unha completa igualdade. Non podemos deixar que nos pase como noutros países onde se retiraron dereitos xa conseguidos no pasado. É moi importante avanzar e non volver cara atrás en cousas tan básicas e necesarias como ter o control sobre o noso corpo e non permitir que novas políticas de todo o mundo xustifiquen as inxusticias e desigualdade. Debemos estar todas informadas. Neste Día da Muller, e todos os días do ano, o feminismo busca a igualdade reivindicando a loita que fixeron todas esas mulleres, que lograron manterse firmes na loita polos seus dereitos e de ensinarlles a futuras xeracións a buscar a igualdade. A elas dámoslles as grazas pola súa loita e delas temos que tomar o testemuño afrontando os retos desta época. Mas a preta não entra, a baixa não entra, não. A velha não entra, a torta não entra, não. Quanto talento gasto em vão.